Öncelikle herkese merhaba. Magazin Haber kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere güzel görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım başarılı oyuncular Erkan Meriç ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten olacak. Yazgı dizisiyle başarıya ulaşan ikiliden güzel paylaşımlar geldi. Herkes tarafından beğenilen çifti kumrular aşk yaşıyor. Yakında evlenecekleri söylenen çiftlerden güzel görüntüleri kanalımda izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.